Oke sobat, ini kita lihat burung cendet anaknya. Dan nanti Anda berpikir sendiri sobat, bagaimana cara dia membuat sarang burungnya di bawah sini sobat. Ini dia sobat burungnya. Oke sobat, pernah tidak Anda berpikir saya bawa umpan sobatnya, bisa kasih makan kalau dia mau. Saya bawa jangkrik, kebetulan saya kan habis mancing sobat, jangkriknya masih sisa. Saya kemarin mancing pakai ulat, jadi jangkriknya enggak saya pakai mancing. Semoga aja masih ada jangkriknya sobat ya. Yang ini aja sobat. Nggak mau deh sobat. Mau makan deh sobat. Itu sobat sarangnya sobat. Itu induknya tadi bunyi gitar. Nanti dijereger deh sobat. Hahaha. Tet. Jadi kamu dikasih makan, ini kayaknya laki-laki sobat. Laki-laki, ini perempuan, ini laki-laki nih sobat. Nah, ini paling kecil, ini warnanya lebih cerah sobat, ini hitam. Warnanya mantap. Ini sobat sarangnya di bawah sekali, sarang burung centetnya cuma segini saya sobat. Mantap. Oke. Kan dari gua sobat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.